Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам, Дала декъал бойла. АллахӀ Делан герга буьйцу вай беш болу сийлахь беза гӀазотан некъ Дала ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша яьккхина, хӀокху дуьнено къобалйина. ХӀокху дуьненан дика масалца долуш, гӀиллакх долуш, хьекъалца, беркате АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам дуьненан аьлла. Тахана вай хӀокху бӀе шерашкахь дуй, вай къомо, вай халкъан маршонан, хӀокху дуьненан юкъахь йолу вай бакъонаш АллахӀ Дала маьрша кхоьллина долу, иза бакъонаш тӀехь вай латтош болу къийсам, иза маршонца вай хӀокху дуьненан хьалха дуй дӀа а хӀоттийна, лардеш йолу и маршо, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀокху дуьненан маршо, иза дукха чӀогӀа сийлахь деза хӀума ду, вай тӀаьхьалонан а, тӀаьхьалонан а. Иза АллахӀ Делан некъ бу, Дала мукъ лахь. Делан бакъонца адамийн маршо ларъяла цул деза хӀума дуьнен чохь хир доцу, эццул дуй, доккха дукъ ду вай къомо, хӀокху масийтта бӀе шерашкахь дуй, ваьш эцу боьхачу Россин импери хьалха дӀа а хӀоттийна, дуьхьал эцу зло, зулам, къизалла лаьтташ долу, тахана и некъ хьа а бохьуш, хӀокху дуьненан масал гойтуш хьадогӀуш ду вайн нохчийн къам, Дала мукъ лахь. Тахана и гӀазкхий а царна йохкаелла, и национал-предательш, Кадыров а, цуьнан тӀаьхьахӀоьттина йолу иллайш а дуй, хӀокху дуьнен чохь дукха чӀогӀа къизаллаш йина цара. Дукха чӀогӀа дуй, зуламаш дина цара, адам хӀаллакдина цара, пыткаш йина цара, тӀепаза, без вести, хӀокху дуьнен чохь дуй, мича бахана, хӀун ду, мила ду ца ховш дуй, кегий нах, мехкарий, кӀентий, дӀакхехьна цара дуй. Доккха зулам ду и, тахана а латтош ду цара и зулам дуй. Тахана вайна ма-гарра хӀокху дуьнен чохь дуй, хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхаш шайн орамаш дӀа а тесира. Тахана эцу Украинехь, Иранехь, Сирехь, Ливехь, Иракехь, хӀокху дуьненан массо а меттигашкахь дуй, иза гӀазкхий, Россин империзла и орам дӀа а тесна, хӀара дуьне маьрша дала ца дуьтуш дуй. Кавказехь, хӀокху дуьнен тӀе мел йолу меттигаш питанаш дина, цӀе хьалалатийна, даха ца дуьтуш, хӀокху дуьнен тӀехь хьекъалца, Ӏилманца дуй, дӀахӀотта ца дуьтуш дуй, иштта дуй, и массанхьа и питанаш, и зуламаш, и тӀемаш, и адам чу са а деана, шайн маьрша, шайн хӀокху дуьнен чу йоккхуш йолу зама яккха, и агӀо ца юьтуш, иштта хьадогӀуш хьал ду хӀара. Тахана хӀара дуьне кхета а кхетта, хӀара дуьне а цхьаьна вовшах а кхетта, Дала мукъ лахь, Россин империзла вовшах йоккхуш, АллахӀ Делан гӀонца дуй. И дукха церан къизалла сов яьлла, Дала тахана хӀаллакйина дӀайоккхуш ю, йоккхур ю, уьш цуьнан тӀаьхьахӀоьттина, и Кадыров, и санна йолу лайш дуй. Цу тӀехь цхьа шеко яц, вай Делах тешна ду, АллахӀ Дала Къуръан чохь дуй. Дукха чӀогӀа хьахийна билгалдаьккхина ду, тиранаш, диктаторш дуй, и тахана и зулам деш, и адам хьийзош дуй, мел хиларш, царна ша динарг, ша царна тӀехь ша хӀоттинарг, уьш дуй, хӀаллакбина, стереть йина, хӀокху дуьненахь, эхартахь дӀабаьхна хилар дуй. Иштта дуй, и тӀехь богӀуш берш АллахӀ Дала шен хӀаллакбер хилар, цу тӀехь цхьа а шеко йоцуш, Къуръан чохь билгалдаьккхина ду, хӀара хьакхаеш тахана, Дала мукъ лахь, АллахӀ Дала хӀаллакъеш, хӀара дуьненан бале а йоьду, тиранаш а хилла, халкъаш, махкаш хьа а лаьцна дуй, цуьнах шайн наследство а йина, цуьнах шайн бахам рицкъ бина, и нах дуй, бойуш, пыткаш, хӀокху дуьнен тӀе мел йолу къизаллаш латта а еш дуй, иштта дуй, шаьш хӀаллакбина дӀабовллалц АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь лаьтташ хьал ду хӀара. ХӀокху дуьнено дӀакхайкхина ду Россия империзла, иза террористическая империзла государство ю аьлла ду. Дукха чӀогӀа боьха, дукха чӀогӀа бале аьлла, хӀокху дуьненан зен-зуламан, хӀокху дуьненан кхераме а йолуш, тӀаьхьалонан а, тӀаьхьалонан а дукха чӀогӀа дуй, цо арабаьккхина некъ иза цӀий Ӏанор долуш. ХӀокху дуьнен чуьра адам доьлхор долуш, хӀокху дуьнен чуьра адам маршонан тӀера, паргӀатонан, хӀокху дуьненан Ӏилман дуй, эцу тӀера дӀа а даьккхина, лай амале а дерзийна, иштта дуй, и хьийзо, и пла арабаьккхина, и Ӏалашо хилара иза. Церан къобал а дина, хӀокху дуьненна дӀа а кхайкхина, и церан хьалхаваьлла йолу и Путин, иштта царна тӀаьхьахӀиттина йолу и важа, и церан лайш, Кадыров, и санна йолу хӀумаш, уьш преступникаш бу военный аьлла, убийцаш бу, террористаш бу, бандиташ бу, ша ерг ю, тиранаш ю, уьш хӀокху дуьненна тӀе мел йолу санкци а тоьхна дуй. ХӀокху дуьнено, Гаагский международный судо дуй, признать йина, военный трибуналом дуй, привлечь вина, ордер елла, иштта дуй, хьал ду тахана хӀоьттинарг. И дукха чӀогӀа толам бу вай иза дуй. Маршо некъаца бохучарна, нохчийн пачхьалкх Ичкери бохург дуй. Цу тӀехь къахьоьгучарна Дала мукъалахь дуй. ХӀунда аьлча вай дӀаайбина хӀокху дуьненна и факел свободы олу, и маршонан нур дуй. Вай Нохчийчохь хьалалетта ду иза дуй. Вай нохчийн къомо айбина ду иза дуй. ТӀаккха и баккъалла 400 шар чохь эцу гӀазкхаша, эцу Россин империца хьалха дӀа а хӀоттийна, вай айбина, хӀокху дуьненан маршо а веш, нохчийн пачхьалкх Ичкери маршо гайта а гойтуш, сацийна латтийна тӀемаш беш дуй, дукха кӀентий, дукха мехкарий Далла дуьхьал дӀа а оьхуш дуй, даккхий хӀумаш чекхдолуш, хӀокху дуьне самадаккха гӀерташ, хӀокху дуьненна и гайта гӀерташ, мел боккха кхерам бу иза, мел боьха дуй, хӀокху дуьненна а бале яьлла дуй, пачхьалкх иза гойтуш, иштта дуй, хьадеана ду вай. АллахӀ Дела гӀонца вайна и тахана, Дала мукъалахь, АллахӀ Дала и вай бакъ хилар, и вай бакъо, вай хьоьгуш долу къа баккъал дуй, Делан дуьхьа дуй, тахана нийсонца хилар. Дала иза гучудаьккхина, и харцо, и боьхалла хӀаллакйина дӀайоккхуш ю, йоккхур ю. Дала мукъалахь, зуда яьлла дӀа шеко яц. ХӀокху деношкахь дукха хан йоцуш дуй, и гӀазкхий, тӀаккха и цӀахь йолу и Кадыров, цуьнан и хӀумаш, и цхьа Чеченская Республика Ичкери, террористическая организация, хӀун яхь дина, цига Ичкери, цига мел хьакхалуш верг, иза пожизненный срок, хӀун яхь дина аьлла, и цхьа хӀумаш юкъа а яьккхина, уьш чу а тоьхна, и сайт. Иштта цу тӀехь шаьш йоккха цхьа, короче, агӀо йо моьттуш, шайна дуьнено шаьш признать диний дела. Шаьш мел йолу дуй, убийца, ша йолу терроризм, дуьнен тӀе мел долу зулам вай шаьш юй, иза ордерш елла дуй. Иза хьатоьхна, эцнах дуй, да, цара дукха чӀогӀа холчу хӀоьттина, муьлхха агӀор зе, муьлхха агӀор нохчийн пачхьалкх Ичкери некъа тӀехь болу къонахаш дуй, хӀун агӀор вай йира теша аьлла, и хӀума юкъа кхоьссина, шайн дагахь цхьа зе-зулам ду моьттуш, иштта кхин а чӀогӀа уьш хьан гучубевлла тахана. Кхин а чӀогӀа хӀокху дуьненна. Тахана уьш мел кхераме, мел боьха, хӀинццалц цхьацца бахьанаш леладора цара, Ичкерехь хилларш, хӀун яхь динарш, хӀорш, важа бохуш, нахана и пиччуьйтуш дуй, да, цара, шайн ма-хуьллу дуй, эгӀо гӀерташ дуй. ХӀума а ца багӀий, хӀара багӀий, важа багӀий бохуш дуй, и цхьа задди къамелаш юьйцуш дуй. Тахана вай къомана ган а ду уьш, мел боьха нах бу уьш, мел ямарта нах бу уьш. ТӀаккха национал-предатели, национал-предатели хӀокху дуьненахь, эгӀартахь и зор ду царна хетта дуй. АллахӀ Дала и дуьнен чу йохушшехь национал-предателаш уьш хилар, церан Ӏалашо йовзуш, церан хӀара дуьне хӀума бен царна кхин оьшуш хӀума доций дуй. ХӀуъа хӀокху дуьнен чохь дуй, дӀаделла а, хӀуъа доьхкина, и шайн даржал, и шайн бахам дуй. И хилчахьана, уьш хилар, и хууш АллахӀ Дала иштта дуй, гучуяьхна дӀахӀиттина хӀума шу уьш дуй. Цундела и национал-предатель боху, шен къам доьхкина боху, къам национал, наци йо, церан род яц церан дуй, къам дац церан. Цхьа хӀокху дуьнен чохь муьлхха пачхьалкхо шайн бохкабелла болу нах дуй, национал-предателаш, уьш тӀехь уничтожить беш, дӀабохуш истори лаьттина ю. Почему? Потому что церан святой уьш, шайн къам доьхкинарш, хӀокху дуьненан хӀуъу святой, муьлхха хӀуъу духкур дуй, иза хьан хууш дуй. Цундела тахана вай къам бехдах гӀоьртина уьш дуй. Иштта вай истори, вай дахар, вай нохчалла, вай доьналла, хӀокху дуьнено сий дина, нохча аьлла, нохча пачхьалкх Ичкери аьлла долу къонахий тахана и сий дужо гӀоьртина уьш дуй. Дала мукъалахь, Дала церан чекх ца долий, долий тур дац. Цундела вай Ичкери агӀор, Дала мукъалахь, пожизненный, навечный национал-предательш дуй. И гӀазкхий байракх, двуглавый дьявольский символ, и байракх хьала а айбина, Делан мостагӀий вай къамца йистина болу дуй, царна дохкаделла долу задарчий Дала мукъалахь дуй. АллахӀ Делан бекхам хир ма бу, Дала мукъалахь дуй, вай пачхьалкх, нохчийн пачхьалкх Ичкери цӀа йирзина, маьрша яьлла дуй, хӀокху дуьненахь дуй, къобална дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа дуй, аса жоп дала а дезар ма ду, къоман хьалха, Дала хьалха, иншаллахӀ дуй, дуьненан, эхартан дуй. ТӀаккха и кхайкхам вай тӀаьхьалонан, хӀокху дуьненахь дуй, вечно шу мел йолу дуй, тахана и гӀазкхаша йохкаелла кабинет министров боху вай дуй. ТӀаккха царна и байракх шал а айбелла, царна хьалхара ла а леш, царна хьалхара дацара дӀа а беш, и къам доьхкина йолу, шу цӀераш, шу фамили, шу Дала мукъалахь, хӀокху дуьненахь а, хӀокху дуьне дахар мел ду, навечно, оха дӀакхайкха ма ду шуьга, национал, и Делан неӀалт хилла, национал-предатель шу шу, иншаллахӀ. Иштта массара а шаьш долу-долчу массо а хӀуманца дӀа а язъе, дӀа а тоха, вахьа а дила, тӀаккха церан и данныйш, церан и фамилиш шен заман чохь ваьш даймохк маржан вай цӀа ма дирзина, вайга дӀа а гойтур ду, Дала мукъалахь, иза иштта а гуш ду. Цундела цара цхьанне деш зе дац эцу и хӀумаш яздар. АллахӀ Дала кхин а чӀогӀа сплит беш, АллахӀ Дала кхин а чӀогӀа уьш декъаза йохуш, церан къизалла гойтуш, тӀаккха церан боьхалла гойтуш дуй, церан къоман тӀехь, нахана тӀехь, миска нахана тӀехь, муьлххачарна тахана шайн бакъо къовсуш, шайн маршо, шайн Дала елла хӀокху дуьнен чохь дуй. И цхьанне дена хьалха вахтахь йиш йоцуш, цхьа АллахӀ воцчуьра дуй, аьлла елла йолу и маршо дуй, АллахӀе и дӀаяккха гӀерташ дуй. Эцу керстанна бохка а белла, тӀаккха вайх эцу керста амале дерзо, декъаза де, хӀаллакдина, Делан оьгӀазло тӀера дӀадаккха, эццул боьха болх бу цара арабаьккхина дуй. Цундела тахана Дала мукъалахь иза чекхдер дац, АллахӀ Дала иза долуьйтур дац дуй, Дала а ца далийтина. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, хӀокхара и яздина йолу, и принять йина йолу хӀокхара пожизненный хенаш бохуш, Ичкери бохуш дуй. Иза массанхьа, массо а пачхьалкхашкахь дуй. Нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх айбинарг, гӀарчӀаллий массанхьа шайн дацар дуй, и церан боьхалла дӀа а гойтуш, и цара араяьккхина йолу и Ӏалашо дуй, ООН, по правам, международный закон права человека йолу, цига дуй, дӀачуло, тӀаккха Совет парламент Европы кхин а дополнительно уьш дӀачуло, церан тиранство, церан диктаторство, церан нарушение прав человека, церан къизалла, цара хӀинццалц вай беш болу кхайкхам и бакъ хилар подтверждение, иза кхин а чӀогӀа дуй, дацар, царна юхадоьрзуш дуй, хӀума ду шуна дуй. Цундела шаьш долу-долчу массо а пачхьалкхашкахь и кехаташ кечдая, юханехьа царна дацар дуй, и трибунал кхин а чӀогӀа дуй, гаагский, и ордерш сов йохуш дуй, Дала мукъалахь. Кхин а чӀогӀа церан санкцеш сов йохуш, Дала мукъалахь дӀахьокхуш дуй, очистить еш тахана хьайохуш зама ю хӀара дуьнен чохь дуй. ТӀаккха кхидӀа кхин а атта хир ду шуна, вай Дала мукъалахь арабаьккхина болу некъ, хӀара айбина йолу байракх, хӀара къонахаша айбина яй, хӀара айбина йолу байракх шоьга а, я цхьанне дега а ловзуьйтур йоцуш, АллахӀ Делан совгӀат дора дуй. АллахӀ Дала эцу империн тӀехь хӀара дуьне а тахана цецдаьлла лаьтташ ду вай дуй. Гойтуш ма ду эцу Украинехь 4 шо даьлла тахана хӀара дуьне дуй лаьтташехь, церан боьхаллах, церан къизаллах дуй. Дала иштта гучудаьккхина хӀара гӀуллакх дуй. Вай доӀанаш, вайл хьалха дӀабевллачарна АллахӀ Деле дуй, шен декъаза дуй, къахьегна долу, цара бина болу кхайкхам АллахӀ Делан къинхетамца тахана, эцу вай доӀанаш дуй, вай хьоьгуш долу халонан къинхетам бина тахана гучудаьккхина, гучудоккхуш дуй. ТӀаккха вайна хӀокху некъех кхин а чӀогӀа маршонна къахьега аьтто а болуш, массо а пачхьалкхашкахь шайн безопасность дуй, шайн политический агӀор, тӀаккха гражданствош, кехаташ чуло, церан и харцонаш дӀагайта, уьш мел боьха, мел кхераме, мел тахана зуламе нах бу а гойтуш дуй. ТӀаккха шайн гражданствош хьаэца массанхьа а дуй. ТӀаккха деша университеташ, академиш, аспирантураш яха. Вай тахана хӀокху дуьнен чохь вай нохчийн къоман толам, вай нохчийн къоман хӀара харцо дӀаяккха некъ цхьаъ бу. Иза муьлхарг бу аьлча, хьекъалца дуй, Ӏилманца, тӀаккха университеташ йохуш, аспирантураш, академиш, хӀокху пачхьалкхаш массанхьа а дуьненан юкъера дуй, гражданствош хьаэцна, тӀаккха хьалакхуьуш долу бераш дуй, эцу Ӏилманца кхиадеш, Эцу Ӏилманца дуй, сов бохуш, мел йолу хӀокху дуьнен чу професси получить йина дуй. Иза хӀокху дуьнен дика масал долуш дӀагайта дезаш ду вай къам дуй. Цу тӀера дӀадаха гӀерташ, бохкабелла лелаш йолу дуй. Тахана мел йолу тобанаш, Удугов санна, Кадыров санна, кхечу санна, цхьа а деша ца, да ма да ца оьшуш, вай дуй, тӀе тур-тапча даьккхина бохуш дуй. Эцу нахах ларло дуй. Эцу боьхаллах ларло. Иза гӀазкхий именно вай хӀаллакдайта, вайна тӀехь церан кадалийта, цара араяьккхина программа, церан Ӏалашо къобалъеш лелаш, боьха хьакхеш ю уьш дуй. Цара доьхкина ду вай, цара вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, оха дуьнено сий а дина, маьрша яьллачу хенахь дуй. Иштта и зулам деш, тахана цара байийтина, шайн бусалба дин деш, шайн Делан некъ царна дуй. Нисбала гӀерташ, хьалакхиъна болу кӀентий дуй, десятками, тысячами дуй, мича баьхьара ца хууш, хӀаллакбуьйш дӀабахийтина цара дуй. Иштта тахана дуй, национал-предательш цӀахь йохкийла Кадырова, цуьнан тӀаьхьахӀиттина йолу, и мотт етташ дуй, эцу гӀазкхашна хьалха дуй, масканаш йохка, хӀора хӀусаме чу а лелхаш дуй. Тахана дукха кӀентий, дукха бехке дӀакхоьхьуьйтуш дуй. ОьгӀаздаьккхина, и гӀазкхаша оьгӀазбаьхна, са хуьлучу хенахь, да, нана, ваша, йиша, нус дуй, чохь бераш, кхидерг долуш, уьш чу а лелхуьйтуш дуй. Масканаш йохка, хӀара тахана геройш ю бохуш долу гӀазкхий хьакхеш. Цара доккха зулам эцу национал-предатель, хӀокху дуьнен чохь кхин дуй теша аьлла, эццул доккха зулам ду вайн динарг дуй. И диц дан мегар дац, и хаа деза, цундела вай толам тахана хӀокху дуьнен чохь Ӏовдал хӀуманашций, Ӏуьллу цхьа хӀун ю цо тобанаш тӀехь хуьттучий, мостагӀчун дуй, бохкабеллачарна улле дуьйший, иза вай современный тӀаьхьало хӀаллакйина, сий доцуш яьккхина, пайда боцуш яьккхина, дӀаяккха араяьккхина программа ю, церан ахчанаш, церан даржаш, церан хӀуманаш, валлахӀи, хӀокху дуьнен чохь мах ма яц церан. ХӀокху дуьнен чохь цхьа де, хӀокху дуьнен чохь Делан дуьхьа, эцу маршонца доккхуш долу хӀара байракх айбина дуй. И АллахӀ Дала балар и аьтто, шен хӀокху дуьненан юкъахь хьекъал гойтуш, Ӏилманца деша а доьшуш, хьала а кхуьуш дуй, цуьнга кхочуш хӀума хӀокху дуьнен чохь АллахӀ Деле дуй теша, эццул беза гӀазар некъ ма бу. Цундела ас массаьрга а кхайкхам бо, тахана хьалакхуьучаьрга, массаьрга а, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, цуьнан дозалла чӀогӀа ду шуна. ХӀара хьаьнга-хьаьнга а ловзуьйтур дац, ловзийтина а дац, къонахий, хӀокху дуьне дахар мел ду, хилла а бу, хӀара дуьне дахар мел ду, лаьттар бу, хӀара нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх, эцу гӀазкхашна дуьхьал дуй, шайн белшаш тӀехь шеднаш а беш, Далла дуьхьал дӀа а оьхуш, Аллаху акбар бохуш, йожа ца еш дуй, ша дийна а волуш дуй, йожийна гойтур яц, и валар шена тӀе кхочий хилча, и дӀа а оьхкий дуй, Аллаху акбар бохуш, синош дӀа а луш, ларйина, къонахий йолу байракхий, некъий, хӀара хӀун ю цо шорш? И вай къам чистина, хӀокху диъ бӀешар чохь вай къоман тӀехь дуй, издевательство, пытканаш, къизаллаш дуй, латтош ю, церан байракх айбина, хӀокхеран хӀун юьйцур ю? ХӀокхеран хӀун къамел, кхеран мотт бац, кхеран род яц, кхеран цхьа а хӀума кхеран бахана, дийца а, хӀорш йохкийла национал-предательш, и дицдан мегар дац. Цаьргара любой хӀума иза. ХӀорш шайн доьзалш дуй, тӀе а ховшийна, вай къамах лайш а дина, тӀаьхьалонах а дӀадахьа шайн планаш йолуш дуй. Расчёташ яра. Ай, хӀумма а йоцу эцу гӀазкхи Путина, эцу Америкаш, эцу гӀачи чохь хьагулъенна йоцу, эцу хӀуманах Дела а йина шайн дуй. Эцу хӀуманах тӀехь хӀума йина, хӀара хӀумаш. Шуна хӀун моьтту, и хӀун ю, эцу чу а хуьйшуш дуй, Ичкери хӀун яьдий, мин яьдий бохуш дуй. ТӀаккха къамелаш юьйцуш хуьлу цхьацца йолу, цхьа хӀинца дуьнен чу дац, цхьа жима ара йолу хӀумаш яц дуй. Вуй цхьа чигартаьтин цӀе а ца, цхьа боьха, цхьа керст дуй, цхьа боьха керст дуй, вид йолуш, цхьа хӀун ю а ца хууш, цхьа яцара хӀума ю цигахь дуй, иза гӀазкхийша ду чӀогӀа дуй, осал яьлла, йохкаелла къамелаш дуьйцу. Нохчийн пачхьалкх Ичкери къонахий дуй, цӀераш шев йохуш, иштта дара, хӀара дара. Иза, и санна йолу хӀумаш и чу а хуьйшуш, аша хьенан цӀе ю хаьий шуна? Шу хӀун ю хаьий шуна? Аша хьенан къонахий цӀераш ю хаьий шуна и чу волу? Шу тахана хӀинца а дац шу хьекъал, хьан кхетам, хьан белбел. Шу селхана бага состанаш а ехкина, мерш а оьхуш дуй. Эцу бухахь юьйлалла лелачу хенахь елха а йоьлхуш дуй. ХӀара дуьненан нохчийн къоман байракхе, нохчийн къонахалла, нохчийн бусалба дин сий айбина, синош даа луш дуй. ХӀара байракх шайн бераш гӀарчӀ шаддиш беш, Далла дуьхьал даа оьхуш болу къонахий цӀераш а шуна яхь ца хета хьакхаеш. Шуна шайн зударий юкъе а, шайн доьзал юкъе а вахховш эхь шу хӀун ю, я мукъале ду. Къамелаш я и ца, и цхьа, и тӀиска а йина, и Хамбиев бо, и колобок ю, национал-предатель, цхьа хӀума ийца гӀерташ эцу чохь дуй. Хьо дуьненан нахана гуш, хьо цкъа а таг ца хилла, хьо хӀума ца хилла, цу вайнах а ца хилла. Кадыров, хьо вообще дуй дацара, хьо никогда в жизни къонахий юкъа нисъелла кор тӀе бина хӀума а яц, хьо гӀаз. Эхь ца хета шуна дацара, шу хӀун ю, я мукъале дуй. Тахана эцу йохкаелла, тахана эцу гӀазкхийша дуй, аш шайн дохкадалара, шу, иза хӀинца цхьана агӀор цара полностью дуй дацара, и къамелаш шуьга юьйцу, и къамелаш тӀехь дацара, осале йолчун тӀе хӀума а йоцуш йолу. ХӀокху дуьненан эцу лаьттара чан мех йоцуш дӀа ма йолу шу дуй. Шуна хуьлуш дерг эцу чохь аша и къамелаш мел ю, хӀара дуьне кхерча. Хьалхуьуш болу къонахий кӀентий кхерча, мехкарий шух вешан стаг вац, шу дош хийцаш стаг яц. ХӀунда аьлча шу гӀазкхийн лай, шу национал-предатель, шу вайна хӀун гайта гӀерта дуй? Церан байракхаш айбина, и дьявольский символ двуглавый орёл дӀа а тоьхна шайн хье юкъе а массанхьа а дуй. Церан гимнаш лоьхуш дуй. Церан эцу боьха хьакха Путине суьрташ дӀа а етташ дуй. Шу хӀун мичахь, мича кхача гӀерта? Шу АллахӀ, Дала, шу цхьа де ма ду шуна кхочун де. Цундела шун моьттуг генахь ду шуна, шун моьттуг етта а де, шаьш хьайн цӀе йоккху хьовса, шу нохчийн пачхьалкх Ичкери бохуш, шайн боьха багош совцае. Шу гӀазот АллахӀ Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болу къонахий бу шуна, аш деш долу къамел, шу АллахӀ Дала дуьненахь а, эхартахь а дуй, сий шоьга доуьйтур дац шуна, дӀахьовса шайх Мансуре тахана, дукха сий дай гӀоьртина, гӀоьртина шуна дуй, тахана цуьнан сий шу санна йолу хӀуманаш гӀоьртина шуна цу вайнахь. ДӀахьовса тахана вай устаз Кунта-Хьаьжи, дукха гӀиртина шуна, шу санна йолу хӀуманаш юй. ДӀахьовса вай эвлаяаш дуй, 100 сов цара араваьккхина мацалла шийлонца дуй. Иштта вай устаз, уьш дуй, Далла дуьхьал дӀабахалц дуй, пуьтигаш тӀехь дукха чӀогӀа къизаллаш лелош. Вай шайх Мансур дуй, шайн кхин дан хӀума ца хиллачул тӀаьхьа, мацалла шийлонца дуй, и къарцалла вахьа ваьхна, крючокаш тесина, хьалаоьллина. Иштта Аллаху акбар бохуш, шайн синош дӀаделла, Джохар Дудаев, Масхадов, Алихаджиев Руслан, Гелаев Хьамза, иштта тахана уьш ваха багара бан болийча, дукха чӀогӀа дуй, хӀокху дуьне цец долуш, дегӀан зуз догӀур долуш, эццул къонахий кӀентий, шу санна йолу хӀуманаш юй шу, шаьш шу ю Ӏовсий, шаьш муьлш хила Ӏовсий, я къонахий шара дуьненан хьалха нохчий аьлла дуй, вай сий ойбуш хенахь, шу мичахь хила Ӏовсий, шу, дац, шайн боьха и хьакхийта багош дуй, оха совцор ю шуна, оха Дала мукъалахь цхьа де ду шуна дуй, шуна кхерамаш дуьйцуш дац цара, дерг дуьйцуш ду хӀара, АллахӀ Дала Къуръан чохь дуй, шу нах дийцина ду, шу тиранаш йийцина ю, шу империш йийцина ю, шу диктаторш йийцина ю. Царна караяхана АллахӀан омра ду, Къуръан чохь аят ду, билгалдаьккхина дуй. Керстан, Делан мостагӀа, эцу тиранаш, диктаторш ду, буйн ма гӀолийша, шаьш довла а долуш ян. ХӀунда аьлча цара шайн заманца царна хьаьстина, и долуш ма лелабара дуй. Шайн дин чуьра арадохур ду шу аьлла дуй, цул тӀаьхьа дуй, хӀокху дуьненахь хӀун ю, мила ю ца ховш хӀаллакйина дуй. Дуьненахь а, эхартахь а, и ду аша тахана шайна тӀехь дайтинарг, и ду аша тахана вай къомана тӀаьхьалонна хӀаллакдина дӀадаккха дуй, бух дита гӀерташ дерг. Дала мукъалахь, йо, АллахӀ Дела ван чекхдолуьйтур дац, дийнахь, буса, тхо са доьӀуш мел ду, хӀокху дуьнен чу дахар мел ду, Дала мукъалахь, вай байракх айбина а ю, айбур ю кхин а чӀогӀа. Шу меттах массо а долу кхин а чӀогӀа дуй. айба а уьш, кхин а чӀогӀа шу ваха а тахош, Дала мукъ лахь, шу вуй юкъа хоуьйтуш дуй, хӀара некъ чекхбоккхур бу, вай АллахӀ Дела гӀонца, Дала мукъ лахь, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша хилла, тӀаккха хӀокху дуьнено къобалдина, вай даймахка цӀа а дирзина, и даймохк бакъ долу бусалба динца, бакъ долу вай нохчийн гӀиллакх-гӀуллакхца, бакъ долу вай, Дала мукъ лахь, истори, Делан некъаца, иштта чӀагӀъеш дӀа а хӀоттийна, Дала мукъ лахь, хӀокху дуьненан эцу хьекъалца, толамца дӀахӀоттор ду вай. Цундела ас вай къоман цхьа хӀума боху дуй, аренца массанхьа долчаьрга дуй. Тахана тхо тоьуш ду, хӀокху хьакхеш йисте. Герзанца муьлххачу агӀор, Дала мукъ лахь, массо а агӀор дуй, вай шен зама тӀе ма кхеччи, йист йоккхур ю, тхо хӀокху некъа тӀехь, Дала мукъ лахь, тхоза дуй, ца хуьлу дуй, иштта аьлла АллахӀ Дала чекхдоккхуш дуй, дукха даккхий хӀуманаш хьадехкина дийна диснарш дуй. ТӀаккха хӀокху дуьненан хӀуманах дацара дуй, цхьанна хӀума цецдолу хӀума а доцуш дуй. Хьегна а ду АллахӀ Делан некъаца, Дала мукъ лахь, къахьоьгуш ду, Дала мукъ лахь, къахьоьгур долуш ду. Цундела аша тахана дан дезаш дерг гешар, вай и бушан толам. ХӀокху дуьненчу цхьаьнакхе хӀума хьан ма лаца, ма хӀитта цхьа хӀу ю а ца, хӀу мила ю а ца хууш хӀуманаш дацара дуй, тӀаьхьахӀоттий тоба ю алий, тур-тарча даьккхий, зе долу ма дуй. Дешарца, Ӏилманца хӀокху дуьненан ду чӀогӀа дуй, баккхий кхиамаш, профессеш дуй, хӀокху дуьнен чохь болу масийтта мотт дуй, тахана иштта зама ю шуна, и Ӏама а беш дуй, хӀара 21 век ду, и хаа а хууш, хӀокху дуьненан ваьш нохчийн къам лардан а ваьш, тӀаьхьало лар а ваьш, пачхьалкх лар а ваьш, Ичкери нохчийн пачхьалкх сий дан а АллахӀ Дала Ӏилма цу тӀехь совдохуш, барт беш, вовшийн дуй гӀо деш, деша вахчун дуй, балха вахчун дуй, и некъ гойтуш дуй, вай тахана эцу тӀехь хила дезаш ду. АллахӀ Дала цу тӀехь барт бойла вай, АллахӀ Дала цу тӀехь аьтто бойла вай, Дала хӀара арабаьккхина, бесси-сийлахь, хӀара гӀазот некъ чекхбаккха йохкийша Дала цу тӀехь доьналла лойла вайна. ТӀаккха массанхьа йода эккхабан, массанхьа шайн волволчохь дуй, тӀаккха гӀуллакхана хьалхаваьлла лелаш верг дуй. Цара Европехь, массо а пачхьалкхашкахь, Америкехь, Конгрессе дуй, Сенате дуй, тӀаккха Совет парламент Европы, ООН, массанхьа чу и церан харцо, каждый цара ара мел йоккхуш ерг, кечдеш, приложить деш, мел боьха бу уьш, мел террорист бу уьш, мел убийца бу уьш, мел тиранаш бу, дӀа а гойтуш, безопасность нохчийн пачхьалкх Ичкери, иза дуй чӀагӀъеш, цу тӀехь кхин а сов бахьана дан, вайн Дала хьабоьжна некъ бу шуна, АллахӀ Дала толамца, кхаамца дикачу хӀуманна чекхдолу Дала аьтто, хӀокхуьнан мел долу эскаро, кхин мел йолу хӀума мел везачу сийлахь АллахӀ Дела ву, Дала мукъ лахь вай хастам беш бу, цу сийлахь везачу АллахӀ Дала йохкийша дуьненан, эхартан Дала декъал дойла вай нохчийн къам. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай везачу сийлахь АллахӀ Далла цхьаьна бу. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. الله أكبر.